Kơkuh kơ abih bang anih met wa, ană amôn adơi đeh, mông hrơi anai kâo či pơđŏk tơlơi Ơi Adai pơhiăp, đuaĭ tui tơlơi phrâo hiam Mathiơ. Hră Mathiơ črăn 17, mơ̆ng jơlan 1 truh pơ 27, kâo či tŏng tŏ pơđŏk. Năm hrơi mơ̆ng anŭn, Yêsu jak ba Pêtrôs, Yakơ, hăng Yôhan adơi ñu, jak ba gơñu đĭ pơ kơčŏng čư̆, pă čô gơñu dŏ pơ čŏng čư̆ anŭn. Yêsu hrih drơi jăn Ñu pô ƀơi anăp ƀing ding kơna Ñu. Ƀô̆ mơta Yêsu rơđah kar hăng yang hrơi, laih anŭn sum ao Ñu kŏ ƀơhung kar hăng tơlơi bơngač. Laih anŭn Môis hăng Êli plŭt ƀuh pơhiăp hăng Yêsu. Pêtrôs laĭ kơ Yêsu: Ơ Khua Yang hơi, hiam biă mă kơ ta dŏ pơ anai. Tơdah Ih kiăng, kâo či pơdơ̆ng klâo boh sang nưh pơ anai, sa boh kơ Ih, sa boh kơ Môis, laih anŭn sa boh kơ Êli. Tơdah Pêtrôs dŏ pơhiăp, sa boh hiăng kơmlă biă mă rai gôm gơñu, laih anŭn hmâo ha jua pơhiăp mơ̆ng hiăng laĭ: Anai nê jing Ană đah rơkơi Kâo, Pô Kâo khăp biă mă. Kâo mơak biă mă yua kơ Ñu. Gih tui gưt Ñu bĕ. Tơ ƀing ding kơna Ñu hmư̆ tơlơi pơhiăp anŭn, gơñu kŭp ƀô̆ mơta gơñu pơ lŏn tam, laih anŭn gơñu huĭ biă mă. Laih anŭn Yêsu nao ah tơngan ƀơi gơñu hăng laĭ: Tơgŭ bĕ, anăm gih huĭ ôh. Laih anŭn gơñu lăng đĭ ƀuh hơjăn Yêsu đôč. Tơdang gơñu trŭn mơ̆ng čư̆, Yêsu khă kơ ding kơna Ñu tui anai: Anăm laĭ brơi kơ arăng thâo ôh kơ tơlơi gih hmâo ƀuh hrơi anai, tơl Ană Mơnuih hmâo hơdip glaĭ dơ̆ng. Ƀing ding kơna tơña kơ Ñu tui anai: Hiư̆m ngă ƀing nai tơlơi juăt laĭ kơ Êli yơh rai hlâo kơ Yang Krist? Yêsu laĭ glaĭ kơ gơñu: Djơ̆ laih, Êli rai hlâo, laih anŭn ñu či pơkra glaĭ abih bang tơlơi kiăng kơ djơ̆. Samơ̆ Kâo laĭ kơ gih, Êli hmâo rai laih, laih anŭn arăng ƀu thâo krăn ñu ôh. Arăng ngă kơ Êli tui hăng gơñu kiăng, kar kaĭ mơ̆n Ană Mơnuih či tŭ ruă nuă mơ̆ng tơngan gơñu. Tui anŭn ƀing ding kơna thâo hluh kơ tơlơi Ñu pơhiăp kơ Yôhan pô ngă ƀaptem yơh. Tơdang gơñu truh pơ ƀing mơnuih lu, hmâo ha čô mơnuih đah rơkơi rai phun kơkuh ƀơi anăp Yêsu hăng laĭ: Ơ Tha ah, pap brơi kơ ană đah rơkơi kâo đa, yua kơ ñu hơwing hăng tơnap biă mă. Ñu lê̆ rơbuh nanao amăng apui laih anŭn amăng ia. Kâo hmâo ba ñu pơ ƀing ding kơna Ih, samơ̆ gơñu ƀu dưi pơsuaih ñu ôh. Laih anŭn Yêsu laĭ glaĭ kơ ñu: Ơ kơnung djuai mơnuih rơnŭk anai, ƀu hmâo tơlơi đaŏ sa tŭt biă mă. Hmâo dŭm hrơi Kâo či dŏ hrŏm hăng ƀing gih? Hmâo dŭm wơ̆t dơ̆ng Kâo či gir tŭ tơlơi gleh ƀing gih? Dưi ba ñu pơ Kâo bĕ. Laih anŭn Yêsu pơhiăp kơtang biă mă kơ yang sat. Yang sat tơbiă mơ̆ng čơđai anŭn. Ƀơi mông anŭn čơđai anŭn suaih mơtam. Giŏng anŭn ƀing ding kơna Ñu nao tơña kơ Yêsu dŏ hơjăn Ñu: Hiư̆m ngă gơmơi ƀu dưi pơđuaĭ yang sat anŭn ôh? Yêsu laĭ glaĭ kơ ƀing gơñu: Tơlơi đaŏ ƀing gih tơdu đơi. Kâo laĭ tơpă biă mă, tơdah ƀing gih hmâo tơlơi đaŏ anet đơ asar añăm, ƀơi gih či laĭ kơ čư̆ anai: Đuaĭ bĕ mơ̆ng anai, laih anŭn nao pơ adih, ñu či nao mơtam. Laih anŭn ƀu hmâo tơlơi ƀu dưi kơ ƀing gih ôh. Samơ̆ mơta yang sat anai, tơdah ƀu ư̆ kơ asơi hăng iâu laĭ, gih ƀu dưi pơpuh pơđuaĭ ñu ôh. Tơdang gơñu hyu djŏp amăng čar Galilê, Yêsu laĭ kơ gơñu: Arăng či mă jao Ană Mơnuih kơ ƀing pô hmâo tơlơi dưi wai lăng amăng čar, laih anŭn gơñu či pơdjai Ñu. Giŏng anŭn hloh klâo hrơi Ñu či hơdip glaĭ dơ̆ng. Laih anŭn gơñu hmư̆ tơlơi anŭn gơñu hơning biă mă. Tơdah gơñu truh pơ plơi Kapernum, mơnuih ring jia nao jĕ hăng tơña kơ Pêtrôs: Nai ih hmâo tuh jia mơ̆? Pêtrôs laĭ glaĭ: Ñu tuh mơ̆n. Tơdang Pêtrôs mŭt amăng sang, Yêsu tơña hlâo kơ Pêtrôs: Hơget ih pơmĭn Simôn kơ tơlơi anai? Mơ̆ng pơpă ƀing pơtao lŏn tơnah anai ring jia gơñu? Mơ̆ng ană ñu pô ƀôdah mơ̆ng arăng? Pêtrôs laĭ glaĭ: mơ̆ng ƀing arăng yơh. Yêsu laĭ glaĭ: Hơnŭn yơh, ƀing ană ñu pô huăi tuh jia ôh. Samơ̆ gơmơi ƀu kiăng ngă rơngot kơ ƀing ring jia anai ôh. Ih nao wah bĕ pơ ia rơsĭ, laih anŭn mă hĭ akan djơ̆ hlâo anŭn, wiă hĭ amăng bah ñu, laih anŭn ih či ƀuh yơh prăk amăng akan anŭn. Laih anŭn ih mă ba prăk anŭn, tuh jia kơ ih pô laih anŭn kơ kâo mơ̆n. Bơni kơ Ơi Adai kơkuh kơ rĭm čô ƀing ta, kâo pơjưh tơlơi pơđŏk čơnai yơh.